Welcome to the Burma Times Daily News. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 26 tarík March 2026, cónibaror hóbor. Añí Ansari. Burma Times Mediattí noiya noiya hóboror surkí. Bormar insáni hók ókkolór hálotor uore UNHRC r fáisala. Abuháwar uore Daw Aung San Suu Kyi re lagar fozzator ilzam. Mebungot kúrakor killot óiye zere insáni hámdorodir emdad nofoóñse. Hóboror tofsil. Bormar insáni hókor hálotor uore UN insáni hókor kounsel Jinibar ijlasottí L30/Review 1 mozin fáisala goijjé. Edin 12wán fáisala goijjé dé ere insáni hókor uore atongwadir moza lodde inor asóror uore fáisala goijjé dé yíano cámil asé. Bormar insáni hókor hálotor uore honó bút nogorí fáisala goijjé dé. Fáisala mozin baki insáni hók ókkolór kilaf jurum bekkún hótom gorí behétor banaite mozbut gorí kodom baráibolla Bormar hókumotoré hoó giyé. Insáni hók bekkúnor hífazot goríbolla yó hoiyé. Jumhúriyotor tonzim ókkol mozbut banaibar kodom baráite Bormar hókumotoré hóusala diyé. Behétor hókumot edde kanunor bolbola óite buniyadi ain kanun cámil dec bidecor niyom ókkolór fuañti mane dé yían yekin ófan, ain kanun amolot ane dé inoré tadarot gorá edde bodolon behód zorurot dé yíanot zor diyé. Bormar insáni hókor asór óde insáf fáisala goitté buk fit forók nogorí aró azator zorurot ówa foribó dé yíanor uore yó zor diyé. Bormar hókumotor torfótti decór behétor kucíc goré dé inoré himayot goríbolla dec bidecór somac ókkolóre yó hoó giyé. UN or torfótti insáni hókor hás numaindare Bormar insáni hókor hálotor uore nozor rakíbolla arek bosór barái dibar UN insáni hókor kounsele fáisala goijjé. Gelde 24 taríkot niyalai diyé dé Daw Aung San Suu Kyi r intarviu uggúa ehón duniyait hángami gorom hóbor boni giyói. Intarviu íba BBC ttí Musolman miyalafua Miss Michelle Hussain e goijjé. Íbar bafma asól Pakistani ar Cambridge University ttí kanunor talim hásil goijjé. Hóbor niyalai diyé dé yíanot Daw Aung San Suu Kyi yó oinno Bormar decóitta ókkolor dilla Musolman ókkolor uore emmongiya nizor gorzi edde tong nozor raké dé yían Daw Aung San Suu Kyi r bicí dháke accíl dé Dhokthor Tin Aung e kusuk gorí lagai diyé dé yían edde Dhokthor Tin Aung nize yó Rohingya ókkolor hódor baáre kilaf goráiya dé yían Peter Coppen e íbar dostur mozin fakkárai fakkárai lekí Mog edde Rohingyar mazé ar Daw Aung San Suu Kyi edde Musolman ókkolor mazé dil hóraf ófan mahól foida goríbar kucíc goijjé. 2012 or age yó Arkanor nokcá ekkánot koum duwá asé dé ei zagat mute Rohingya ókkolor foto di Mog somacor matá hóraf gorí diyé dé asé, intí cúru gorí Arkanor hálot dinottí dine hóraf ói aiccé. Yá yó Daw Aung San Suu Kyi hókumot bandí hálot behétor óibar acá rakí tori nofarér. Musolman ókkol edde Daw Aung San Suu Kyi r mazé anbon foida goríbar kucíc gorér, ziyán Bormar furan hókumote aksor kucíc gorát accíl ar kucíc gorát asé. Daw Aung San Suu Kyi ye Musolman ókkolor uore raké dé rewayotoré Peter Coppen e íbar iccá mozin tadarot gorí baade tadarot goijjé dé inot untí intí fúinne dé gopcóp ekkán ó cere lagai diyé. Ziyán BBC r Michelle Hussain loi intarviu baade Daw Aung San Suu Kyi ye guccár sáte intarviu goríbo dé manúic íba Musolman dé yían age bari honikka ye hoi noraké hoi botboraiyé buli lekké. Ar motta Peter Coppen e nize yían gopcóp buli hoi yó lekké. Hontí hondilla fúinne dé yían nize yó biccác zai nofaré dé endilla hon hóboror morkozottí faiyé dé yíano noleké. Ín baade Bormar homabadi Musolman ókkolor mamlar babote Daw Aung San Suu Kyi nizam mari tákil dé etolla Musolman ókkol Daw Aung San Suu Kyi r uore kena raké, e kenar nafarotolla Daw Aung San Suu Kyi ye endilla guccá gorí botboraiyé óibo hoi uskaiyó diyé. Fúañti fúañti Musolman ókkole Daw Aung San Suu Kyi r uore raké dé rewayotoré Daw Aung San Suu Kyi ye nize andacá raké dé óit fare ar Daw Aung San Suu Kyi ye buzé dé yían háñsa yó óit fare, lekin íbaye Musolman ókkolore naforot goré dé nái dé yían buzá za dé hakikot fura asé buli hoi yó lekké. Daw Aung San Suu Kyi loi interview goríbou de ibá Musolman de age hoói nofaré buli Daw Aung San Suu Kyi ye hoóiye hoódde yían háñsa ne no, Peter Pofen e nizeyó hoói nofaré. Peter Pofen e alanala hoói baade maf saáfan maní neile de endilla Daw Aung San Suu Kyi ye Musolman ókkolóre naforot goréde nái hoói hotáre tali di raikké buli Ko Ko Nars Yangonor midiyattí tadarot goijjé. Mebungor begór kemot 2915 zon begór Ruáingga ókkol asé, zere 5 bosóror nisor fuain 200 lóti asé, fuain ínorere honó NGO ókkolór emdad nofoóñse. Begór kemor maincé soil baade oinno zoruroti saman ókkolór zorurotoré ítara fade ek mácor kúrakottí 15 dinor soil besi fura goré. Kemor farar darga Lawinre ek bosór fisé 1000 thiañ dóre di baáre nelai besi féla foré. Uggúa goru kemot aintíyo 50,000 thiañ dóre darga íbaré diya foré, ar ek bistá goru gustó kinto sailé 15,000 thiañ dóre diyéne kina foré buli hóboror nomaindaye hoiyé. Endilla kemor barkulti honókkan saman aníle samanor kimotor cótkara 10 thiañ kemor farat diya foré. RIA dhaáiye kemot faib loi faní de zere katar dóri luwa foré de torika asé, ze faní un sáf no ar telor bac de yíanor cikaiyot asé de etolla muckilor sáte guzara gorá foré. RIA ye ze mehénot un gorér ínor cukuriya ada gorá foré, lekin sáf fanír killotor samna gorá forér. RIA ttí daktor ókkole dine 2 gónta sehétor hédmot goré, ziín ruki hísafe bicí hom wokto hédmot de etolla hodún rukiye elaj gorí nofaré. Aró boutdilla muckil ókkolór samna bordac gorí nofarí Mebungor kemottí dui gór manúic dui din fán duk fai Ekkafor Bumefarar kemot foóñiccé. Musaferot 3 bosóijja Abdur Rashidor intekal óiye. Kem ókkolór osól halotoré nozor di diyanot rakí dec-bidecor insáni hamdordir emdad foóñsi fare fán kemor begór ókkole dorkás goijjé. Thanks for watching. Please visit www.burmatimes.net or subscribe to our YouTube channel. We welcome your comments and suggestions.